Өсиет лицеист Brothers Entertainment Pictures күрһәтә. 1993 елда Республика Башҡорт лицей-интернаты асыла. Унда иң зирәк тәрбиәле уҡыусыларҙы алалар. Ә наҙан, башһыҙ егеттәрҙе, һеҙ үҙегеҙ аңлайһығыҙ. Егеттәр, подъем! Уф, опять егеттәр тормайҙар, зарядка сыҡмайҙар. Уф, әйҙә, аяҡ-ҡулдарын алайыҡ та, тәҙрәнән ташлайыҡ. Ҡар, ямғыр яуһа ла, ҡаты бурандарҙа ла, беҙ зарядкаға сығабыҙ. Раз, два. Әйҙәгеҙ, завтракка саптыҡ, ура, воу! Тик тәрбиәсе генә тик тора. Директор килә. Директор. Үтегеҙ. Әйҙә, рәхим итегеҙ, үтегеҙ. Директор. Һаумыһығыҙ, егеттәр. Линейкаға теҙелдек. Етеләр, һигеҙҙәр. Бында бөтәһе лә теҙелгәнме? Әйҙәгеҙ, Рәжәп Рәхмәтович. Киләгеҙ әле бында. Был етеләрме? Ҡарағыҙ әле, Рәжәп Рәхмәтович. 7-нсе класта уҡыйҙар. Ә сәстәре ҡалай? Үҙеңдекенә ҡара. Был вообще-то хәҙер модно. Ярар, быны ишетмәмешкә һалышайым. Тәк, ҡара әле мынауға. Мыныҡы ла сәсе оҙон. Ул әрмегә барһа, туҡмала бит. Мәрзина, ҡурҡмағыҙ, мин уларма үҙем разберусь. Таңғы 6-ла подъем үткәреп, мин уларҙың сәстәрен үҙем ҡарасаҡмын. Ҡурҡмағыҙ аның өсөн. Ярар, үҙегеҙ ҡарағыҙ инде. Уныһын үҙегеҙ беләһегеҙ. Я слежу за тобой, солдат. Ғәфү итегеҙ, беҙ һуңға ҡалып килдек. Второй завтракка барғайныҡ. Атаҡ, был нәмә? Ер тетрәүме әллә? Юҡ, дуҫҡайым. Был етеләр ашарға йүгерәләр. Бәк, ҡыҙҙар! 2 порция бирмәгеҙ. Икмәкте лә артыҡ алмаһындар. Дежурныйҙар, шәберәк! Тарелкаларҙы күтәрҙек! Был тәрбиәселәр ишеге. Әйе, тотоп ҡара. Бына был ишекте шулай итеп, ипләп кенә шаҡыр кәрәк. Аңлайһыңмы? Әйе. Юҡ, бутҡағыҙ бик тәмле булды. Юҡ. Һин бит башта тәмһеҙ тинең. Беләһеңме, мин күпме тырыштым. Үҙ ҡулдарым менән картуфты таҙарттым. Үҙ аяҡтарым менән уны иҙҙем. Хатта балығын да үҙем тоттом. Ә һин тәмһеҙ тиһең. Ул бит ысынлап та тоҙло булды. Тоҙло булды тиһеңме? Улайһа, бар тай! Компот бөттө. Икмәкте алығыҙ. Ужин бөттө. Нимә ҡарап торағыҙ? Әйттем бит. Бар, шәберәк. Барығыҙ, китегеҙ менән. Бар, нимә тораң? Пенсия апай! Сәйемде эсеп бөтмәнем. Көтөп торығыҙ. Егеттәр, мин яңы полушкала булдым. Һәм миндә БПшка бар. БПшка? Беҙ һинең менән дуҫтар бит. Бер миңә. Так, сәғәт 11. Ипләп кенә сығыр кәрәк. Воспитлар күреп ҡалмаһын. Тәүәл ҡарып килер кәрәк. Ух ты! Рәс. Так, отбой булды. Нимәшләп ултыраң? Нимә футболкаһыҙ йөрөйөң, а? Тиш! Алло! Тиш!
Бына лицей йылдары күҙ асып йомғансы үтте лә китте. Ләкин беҙ был 5 йылды йөрәгебеҙҙә мәңгегә ҡалдырабыҙ. Лицей, беҙ һине бер ҡасан да онотмайбыҙ. Сәләм, студент тормошо!